La lluvia nos rodea, nos abraza, le da vida a nuestra vida. Es un ciclo que no para como el ciclo de la vida. Nido. Al nido vuelvo para reconfortarme, por tus caminos que me guían para encontrarme. Fuego volcánico como fuente de magia natural. Oh Madre Tierra, oh Padre Sol, yo te entrego mi dolor, conviértelo en amor. La belleza se oculta entre la niebla, esa emerge con la luz del sol. Me expando al horizonte para abrazarte, perdonarte y amarte. Atentamente, la Madre Naturaleza.